Se bhór géadfáilt isteach go dtí na Dúnta anseo I gúnta in na hIarmhí le haid cluiche lechanis na hÉireann in san grád Sóisir 2023 tá curtha Bhuinechan anseo ling sin iad Baile na Lorgan agus ó Kilkenny Tullachar Rosbercon se in san cluiche lechanis Míchéal tá curtha chorcaí slán sábháilte tríd go dtí an Craobh sin iad Naomh Catriona ach cé a bheith ló I Bearrcon crochaigh sam líon nua sin I an cheist fór tá an slua bailú isteach anseo I gcónaí go dtí na Dúnta tróna mí ábhar go más sa bhéidir go bhfuil sé tharbh cuéifar agus grúma anseo ach tá an dá hÉireann fiachfar chun áide bhaintach in san cluiche ceannis. Caimid súlcan ceang na fórna a bheith dul chun parc agus tos nóid le Baile na Lorgan. Tá fórin láidir ran a ríist ag an banistóir sin ag Kevin Maloney agus tos nóid Paul Murphy sa cúldómh. Cosantóirí le háir bhí se Paddy Heaven, Colin Merrick agus Owen Leonard sa líon lán cúil. An captéin ag bhar cúig sin Aaron Kenny agus Peter Traynor agus Cormac McAnally taobh leis. Bird Commas up Lorna Park ag Baile na Lorgan sin iad Conal McHugh agus Declan Hughes agus óhéamh scórála tá Sóisir atá anna éifeach mar atá crotha in sna cluichí go dtí seo. Leo Maloney, Mark Traynor agus Thomas Hughes agus in san lína lán tosaigh Breen Flanagan, Fergal Rafter agus an fear contuirteach istigh sa cúnge I bhar cúideag Brian McGuigan. Ríist ar dé bheile, cúigur déag láidir ránathe a ríist ag Tullachar Rosbercon agus iad ag iarraigh dul ó fada leis an cluiche ceannis. Davy Walsh hasnóg sa cúldómh mar a bhí roch na blian ar fad agus lína lán cúil anna láidir Richard Gill, Donnaigh O'Connor agus Sean Murray. Lína lechúil ag Tullachar Rosbercon, Lara Murphy, Pat Hartley agus Cathal Mooney agus a ríist beag an cha I Lár Park ar Rouse and Down, Jamie Ling agus an captéin Coleman O'Sullivan. Ríist beag áireamh agus súla cumadar na tosathe. Marty Murphy an fear contuirteach agus dar nó taithíidir chunta le Kilkenny, Walter Walsh ag bhar héindeag agus Jason Shiley taobh leis agus lína lán tosaigh Tullachar Rosbercon, Danny Glennon, Conor Hennessy agus Cian O'Donoghue. Se má se gachar dulmh don cluiche lechanis an tosan na Sóisir mar derm se tróna tá grúma go maith agus go dtí se an bháiste go fannach dúing agus an dá hÉireann ag Olivú ag Síne agus ag Seara agus beagnach réig don cluiche lechanis. An Ray George Seanóna is a fear na galibh chum an hamáisí Lorgan, Brian Keown agus leis na má ag leirt lena chuid ifigig agus leis na muir a bheith ag chuidú leis an Seanóna. Well, ag féicintear na bóthracha a bhí an dáhéamh go dtí an Craobh seo, an séú Craobh chunta buaite ag Tullachar Rosbercon I gail chuinnig am líana agus an lámh an úachtarcha ar naomh lachtaín héanaan aideag an náda seachtaig. Lean siad ar aig an son agus bhúdar churtha líise in san cluiche ceathrú ceannis bua éasca cúgad feithise le hain. An son in san cluiche lechanis bhí an bua ar cumann na nathraí ríáin ó Loch Garman dó seachtaig i náda hochtaig agus an son ag cluiche ceannis Lion Im líana cúpla seachtain ó hen bhúdar ar an garrig Baile na Habhainn ó íomhálaí dó a cehardíag le náda hocht. Má se cúpla cluiche mac chuiristeach agus scóráil den scá ag Tullachar Rosbercon. An son ar dé bheile, well, Craobh an chunta go leor ag Baile na Lorgan agus an son bhí cluichí maithacha I Craobh ola. San cluiche ceathrú ceannis lámh in uachtar I gcuineamh naomh bríd ó Aintrim. An son cluiche lechanis bhí ar a Rouse I gcuine Míchéal an chabháin Domhnaigh le héann cuaig agus an son ag cluiche cheannis ola anna haspátas ar fad I gcuine curtha hún na ngáil naomhánán ó letar ceanan dó a séideag le héann cuaig ach bhí cluiche sa mreisicha mar bégan dómh imirt I gcuine Champíní Loudon agus sin cumann Seán I Seasaigh Hast líodirtí Reislip agus bhí an cumar scéil go me chun bua ar an dé bheile ach ní mar sin gáchúil déanaach an breise agus húdar an lá leotha. Beag na colamh anseo in na Dúnta agus nómad toist agus ciúnis sa le gasfaí ar an na bhíon. Nis gachar dulmh don árán náisiúnta is na Dúnta.
Gacrad Olivan so insna Dúnta Tullachar Rosbercon ó Kilkenny agus Curhan Wínachan Baile na Lorgan agus Baile na Lorgan fós I Bearrcon ag leirlinn Míchéal na focail Iarnacha Chavistachan son ag Kevin Maloney an Banistóir chun iad spragatá dar nó Curha Kilkenny mar raud na núter ach ní léon doubt féin nach go bhfuil Iomána maithe chuma ó sa góir an so Craobh. Réiteoir dúirt ag leirlinn go hainge sin Brian Keown agus deis ag an dá an dolisteach ins na háitiche chearta agus seansanis ag an slitter le bheith catisteach ag an réiteoir tá sé cruthláimhe le go hainge agus an réiteoir dúirt cinú go méid gachtainna ins na háitiche chearta is cosú go méid Baile na Lorgan ag immert le córna go in san chéad lehansa agus caróise sin lóga cinnte ach beag sé Harbh tácht cúpla scór luach a gáilt chun taú lohan cean sa seoltaisteach go háling an sa Conal McHugh sin in Fearlár Parka tá tosa bríomhar agus beag Dúnta na Cosantóirí an Farc dar nó bog go maith an tamsa bliana agus deisiríist an son ag Conal McHugh siar a hain se siúd Peter le na Parka gan a bheith cho mór agus maithas bhína náisica eile ach féchar sin módíireach ag Baile na Lorgan cean sa sleánathe óna lámh an son agus Cosantóirí agus Tulachar Rosbercon trade Jason Shiley in of Domhnaigh an council churmach smacht the go háling an son ag Conor Hennessy a dollar ruher contour an so Hennessy fós dollar shock chance gate score council ag Tisham card an Coolbar and so favorú agus Quinto an son cho Reaver agus Browsach is ha na tosathe seo ó Tulachar Rosbercon agus bhí seansan so Chúl ach ag deireadh an chumtúirt glanta agus Rua gcónaí Baile na Lorgan is sin na glanna Titim Sheeran son tá fergal rafter cean sa steach sa láir gan ann ach trúr ó Tulachar Rosbercon agus Rowna golóir son cean sa na mitheisteach Lar Murphy leis gan sa osclín na gúlaí na muir ag fécant ach go deireadh thaobh na lámha clé agus an chéad ceann fóríl gá seans go dain an son mar scór Solon go raibh Hennessy idir gá chóirla an driála sé cool nó an leanthach sé agus Coolí na hógantach ag deireadh cean son glanta agus cean son na mithir fórí leis cinn tú neart na cuí an cean son na mithir amach ar an lína agus pop sleasa le bheith I bhábhar Baile na Lorgan gan éon scór fós Fear thógaigh ná an lán tosí sin fergal rafter fós a bailúisteach sa go dtí na Dúnta nó mé míle las mod an bhuiilinn gear I lár tíre lár míle lola an cean sa ardathe go háling ag rafter agus imethe steach hÉireann trasnáil sin skill sár coolín an son ag rafter agus tús má ag Baile na Lorgan Chalís an son feice ag an réiteoir agus Naim ceiste deir sé bhuiile séir agus deisiile ag Baile na Lorgan chuirla na gcuidan so coolín úntach an son ón bog sleasa ag fergal rafter agus deisiis ó bhuiile séir ag Leo Maloney a bhí na món an chóram seo agus na cluichí ar fád agus deisiige siúdanis an fearspóir sin na híanamach go dtí gá coolín ag tús na himmarthe chóir na cuithe leis ardathe gan mór an neirtin san bhuiile ach is cuma sin hÉireann trasnáil an son ag Maloney chéad dó scór ag Baile na Lorgan. Leis an Baile na Lorgan a rís tá siad socr níos fearr go cinnte le nóban na ggónús agus cean san an módíir Shakti Thomas Hughes féhrú Obervadint an son ag Pat Hartley blocháil in chéad scohan so cluthe lechanis na hÉireann dar nós na Sóisir Naomh Catriona ó chuircaigh cáilethe agus bua maithnéáil seo chun Brian McGuigan an pass amach an sa sár clúisiú sa Mark Trainer sin amáíocht Oberúntaach an son ag Baile na Lorgan Seirtas an tosar chlár na scór agus gan catteach trí nómad go le Is Cosantóirí Tulachar Rosbercon féhrú tús an hibreann cean sa Baile ag Peter Trainer ríist na tosa ag boga go mar agus deachirtaí ag maintear Kilkenny iad a smachtú go dtí seo leis a cean sa ardathe ríist tá lús an tá ní léon ceist seo chun deisiile ag Conal McHugh an cean san a mithe steach áfach ach ag deireadh
Tó Garad agus an réiteoir agus an muir aráise ar héamh na lámha clé agus ar fóríil agus deisianis ag Davy Walsh ar si a hosnúdúing. Si gon na cuithe tá si gimmart ar nóid ar haon díag sin é Walter Walsh an fear contarteach atá ag Tullachar Rosbercon a chad mórrán seilbh go dtí ar Dave eile seachún Thomas Hughes. Céim contosig ar an gosantóir Hughes ag casa agus go halíonnta le car an chúileán son hÉireann seasnán tá siúr sa lína lethosig inis ar chlár na scór anna iireachtain son ag Thomas Hughes. Isníor mór an tín agsúla seo tús an chéad sco ag Baile na Lorgan an buntáisian seo tucha ag an réiteoir agus an ceann son ag Hurling san áil contarteach an cosantóir agus ag deire is ag hÉireann go bhíidir agus an réiteoir a third faoisih agus Baile séir do Baile na Lorgan is na dul seachtain son leirpla den éigent. Féic turn na bratacha tá si ag séide ar fud na háite agus stáidse ach tá cóir na gaotha stólam ag Baile na Lorgan in san chéad leathan só agus réiteoir dul seachtain son agus cinna tóca an Baile séir a bheith ag Tullachar Rosbercon. Deisiachanis agún sa oscailt agus ceann hasting go dóilte Cíno Domhnaigh dúlgus leis i ceann áirithe só. Agus té mín man na gúramí seo ní héon deise san ceannas deachra in áiríre tá sé díorchos cóir an cúil ach tá an chuoach sin ina chuine leis i ceann só. Áirtha go maithagéid na muir ag fécint agus ag fearra agus ar fóríl se. Tarna ceann inis ar stréig Tullachar Rosbercon beag díma ortha sin. Go sean sa luach agus iad gan a bheith sucrathe isteach in san immergadí se poch amach fad an son ag Paul Murphy. Smacht a go háling deis ar scór an count son I mithe isteach agus hÉireann seasnán ag Mark Trainer. An módíric Bearrcon boch amach go bháilt an céad scoth ag Trainer an tarna cúlín aige agus a brab na súl tá cúlín ar chlár na scór ag Baile na Lorgan. Seachún Walter Walsh an fahach mór ar an ansaí inspirad rud éigeanta castáil an pass tuach amach an só deisianis beidir ag Tullachar Rosbercon agus ag Conor Hennessy garisteach chance ag Hennessy cad é mar cúla an lán tosaí. Jaar sé díreach síos tríd an lár an pass ó Walter amachcadí Hennessy agus íseal orachar isteach san angach cad é mar cúl. Seach nómad Díra catte agus an chéad scór inis ag Tullachar Rosbercon. Gá chúlín idir na fór na spraga sin í Pat Hartley inis. Tá sin treis insbrád a hartach ní léon ceise chun Hennessy ríist. Bhfuil fán cúil eile air. Siar a hain sin leis i gceann son ach an pass gan a bheith úntaach go bro semach ag ar treis túsúntaach ag Baile na Lorgan agus iad gafa cúlín chun tosig. Níl atrinis ach rá chúlín in san cléile cheannis tá. Nis clipper dimmerthirí deacratí ag gaine seilbh glan a bhuachant agus réiteoir scuile leis nimmer tamach a hagan curtha bhuiine chun blocháil den chéad scohan tá siad féhrú a ríist tá maintear chailcuinnig ag glóra cúil eile agus tá brú agus deisian agus an ceansan mithe ach ag deire ar fóríl agus déint go maith an muir an son fuair sin slitir isteach san iling ach ar fóríl agus an tríú ceann ar straight tá fán cúil go cintanis ar Tullachar Rosbercon agus tá seo rá chúlín idir na fórna ach nómad caite. Is tácht agus tócha do Baile na Lorgan idir scóraáilt chun iad a thocrú treis an cúil sin i chéile ach seo chuing maintear chailcuinnig a ríist. Feabhsar go cinnte le cúpla nómad an nús. Ceann sa smacht go háling ag Walter fécint an orda. Ceann sa na mithe isteach go halíonnta ag Walter Walsh. Tá sé ag bogan níos fearr, cruthaigh sin cúlín an isige agus feabhs go cinnte ar immert amán chailcuinnig. An orda hain sin smacht a ríist ag Tullachar Rosbercon agus an mó díreach isteachtaí Walter ríist tá Bearrcon leis is cuma dá má cethar a cúigar an orda hain sé agus hÉireann seasnán agus an géad bhauta Tráchtaire tá na fórna ar chó scóir sin héin a héin leistigh de gá nómad
ag Tullachar Rosbercon Walter Watch le gá cúlín an cúla Conor Hennessy agus don géad bhát Tráchtaire tána fórna chó scór. Sár go bháil an son tá si de teachta seo cosantóirí Tullachar Rosbercon agus stad seo an séú Craobh Gail Quinnigs na Sóisir tucha lo am líana agus Craobh Lain in íag sin clipper timmerthóirí híos fún an tá. Deachtartaí well tá sé sin aimse an son ag Stephen Lawler hosig dómh an so Tráchtaire ach imhamach Harandín na be an puck slása ag Baile na Lorgan agus deisicha an ála Harrington dul siircan é hógan tá Cormac McAnally puck slása níos thuisce sa cluichán céad cén go daine agus Fergal Rafter Harran Trasnán ach tá sé seo bhd roiáda chuna bheith cuiinmh ar aonlí mar sin ag stad seo. Cormac McAnally fórna chó scór Baile na an so ach ceansa imime ar stréig Baile na Lorgan ag seachúing amach Lara Murphy pas gona bheith úmtach agus tugann sé deis de Baile na Lorgan ach a rís an pas sin botún bonúsa a dhéanamh ag an dáhéh inis ceann contúirte eile imime isteach an so ghirgé a gáil fi Conor Hennessy agus tá seilemh fós ann dómh an brise dul in a bhábhar agus well cumáiste sin beáin roiád a híl mise ach ag deire lágíireacht agus well danse ar an lína níl sin ar stré agus deisinis ag Paul Murphy teachtamach leis gansa Baile na Lorgan ar an ansaí curtha bhuiinechan agus seachúinis captain sin Aaron Kenny chuirteach an so goáling ach a ríist an lámh an úachtar le cúpla nómad an ús ag cosantóirí Tullachar Rosbercon buntá se tuch an so ag an réadtóir agus tá sé chuna sinnig léchar an asfí tarintá dhéanamh an son agus beag an buile séir i bhábhar Baile na Lorgan. Tá sínte blogéis go hógant agus ag an sa during clog bhfuil éon nóidíag go le cat an so héanadó ag Tullachar Rosbercon nád a cúig ag Baile na Lorgan ach deisinis ag curtha bhuiinechan dul thnáis cúlín chun ordathe go maith an son agus bhfuil crinnes níl faréir an son ag Leo Maloney an tarna iireachtar strain sonnacha. Comart an lína cumad díire clastig an so agus atá Bearrcon so ag Lorgan na líró de deis an so contúirte so agus tá seansar cúil eile cosantóirí Baile na Lorgan ar fud na háte agus James Ling ag ghirige sin a smachtú ag an turn pass déanaach dúnach i mithir stré agus Conal McHugh an slitter na lámhaige agus an buile séir brunta ag an réadtóir ar Baile na Lorgan. Cormac McAnally chuna sin na hógan cuiinnig go raibh cúig scór leistig de seach nómad ag Baile na Lorgan so ar dheimsigh Tullachar Rosbercon éon scór an so cúil agus gá cúlín leistig de gá nómad agus na fórna ar chó scór héana dóla nád a cúig. Ag Baile na Lorgan blochál únta go ríist an son agus i bróise sin amach na Tullachar Rosbercon ach ag deire an slitter caiilte agus seileadh náisiúis ag Brian McGuigan féhrún nó a bhúil sin ceann son ach díreach leistig den cúile sáiríirt an son ag Brian McGuigan tá siad cúlín chun tosa go ríist an a scór. Ar Dave eile Walter tá sé lán ábalta dhéanamh tá sé dul cúlín ar cúlín an so agus ceann maithil an son ag Walter Walsh. Cochran don tarna bhát a héanana trí gon an áda sé ní féidir do thuúile bhaint an cléis a chun an pocamach a ríiste Paul Murphy. Bhuiile de chumán an son fuite agus an puck séir a dul bhábhar Tullachar Rosbercon. Cinteanúir ein tosathe sin seileadh tá brú tá lús ionta agus cosantóirí Baile na Lorgan féhrú nóair héanann sliteisteach chuúgan son. Murphy.
chuine leis an gceann áirithe leis an spruc amach a rís Hurling ógus san áit chun tuairteach agus an áirde hain Walter Shellah Baile deis an sá pass tuach amach sin a tar cool agus tá cool eile Walter a croigh an pass tuach amach an sá bhí mé árá tá na tosathe seo ag crothú annach chuid deachirtaí ar fád tá tarna cool in isiá críochna sa líontán ag Cíno Domhnaigh agus well tá siad a déanamh scris ní léon ceis féit leis Baile na Lorgan féhrú 2-3 na nád a sé ansa agus trí cúlín idir na fórna an cúil sin a Tráchtaire 4 uaire dúir tris Tullogher Rosbercon a bheith teachta seachas clé díogarníigh an cúil sin ospragan a ríist agus anna chríochar fád agus tá cumar scéil go meisi lurg chuid eile a cháis fergal rafter chuoine go bhfuair sé cúlín ó fach sleasa an stad chéine níos túisce an ceansa áirtithe agus imeisteach sa líontán cad é mar chúl thug sé teanga bháil an son agus imeisteach sa líontán chuir didn't éiad cumán an áirde is dom cúl barbidir hána siad an cumán isteach sa líontán agus tá cúl eile an sá táimid chorm don tríú bhátach 2-3 le héine sé agus áard caimhlann sa ins na Dúnta. Baile na Lorgan leis a gceann son agus ráchúil in imach nómad se chuing a ríist Rosbercon agus Tullachar ar an ansaí tá siad bríomhar an cosantóir chun ceann don ceann áras a féhrú an réiteoir scuile leis an immert an son clippert dimmer hóiríiste gan agus ag go deireadh tá fear na Gaillimhe Brian Keown chun an slitir a lorg agus caiisisteach idir bhirt a cad é mar tar an son ag fergal rafter for sé cúlín ón géad fach sleasa agus an son an tarna ceann críochna isteach sa líontán táimid chorm. Grasúnta an sá ag Baile na Lorgan ach an pass begáín ro gharid ag a deir I bróg séach agus Iomána ag gur é gharda an son ceann sa choristeach tá si ag lurg an fear contúirt ag sté sin é Thomas Hughes Seach sa cúine sa mar choútar aige tá Sean Murray an son agus Shellah ag Hughes ag teacht amach ag Rankin ceann san a mitheisteach ach ag a deire ar thaobh na lámh deis an tríú ceanna tá mithir stré an son ag Baile na Lorgan agus fanan an scór mar a bhí táimid chorm héine sé ag Baile na Lorgan 2-3 ag Tullachar Rosbercon ceann sa smacht go háling ag curtha cailcuin ag deis an son ag Jamie Ling agus na muir ríist árá ar fóríl an 4 ceannar stré. Leis na léondáiteach Paul Murphy gleithreánach go más cúil ag Baile na Lorgan treis gá chúlaí chéileisteach agus in áíar orchar bhíonn san dá ceann sár go bháil a ríist an son agus well líonga teachta seach sa cléthe Tullachar Rosbercon féhrúá sin is an ceann sa go ar náis ag Baile na Lorgan ach well tá chalís an son Díreach scór an réitóra agus níl sé ghlacha le héon clabreach tá sé chun é bhoga isteach chomá agus tair sé sin deisésca de Iomána agus ceart go gcuir sé Baile na Lorgan thnáis inúachtar. Cúlín ó bhuilas éirge níos túisce ceansa ar imil an dí agus ní bheith géin strain ná éir ceansa hIarmhán trasnán gá cúlín in isise Iomána ó bhuilí séire ach níos táchtaí tá Baile na Lorgan gafa cúlín chun tosaigh boutáin eile. Shellah Farnash ag Tullachar Rosbercon agus choristeach an son ag Conor Hennessy tá berta rimin le cairnógus an vertical contúirte an áirde hain sin cosantóirí Baile na Lorgan féhrú go héin úr hain an slitir isteachán agus cúil atá reinting ag maintar cailcuin ag ceansa áirtha sa deisig ó Domhnaigh agus an ceansa well an táleo an tá an son le Baile na Lorgan imimeach sábháilte buile chuig féidir go seaca ach bhí seans an son ar an tríú cúil. Nóna tá fuór agus séadán láidir gaotha ag Baile na Lorgan in san chéad lechan sa in na Dúnta agus ní líon fáiste go fólach is sin tucha níos déanaí sa Tráchtaire inis sé Cíno Domhnaigh thógadh an ceansa agus
agus is na gírig na fórna chormú báháin eile. Is Cian O'Donoghue. Fécinn den áde iirecht cúivéidir go seaca chun na fórna a chormú an sás na Dúnta an council búilte díreach ar an spot a dubh anna iirecht an sonnaige. Na corn don gahrú bouta. Fé nó caite in san céadla agus cléthe anna spéisiúil anna chorm go dtí seo agus an dá iarn go mór in san immert Walter ní a ríist beir túir aice leis an buntáiste tug ag an réiteoir ach ag go ní raibh bhaintáiste mórrán agus cílíonn sé sin go daringó sé ar neis an immert agus beag an bula séir inis ag Tullachar Rosbercon agus deisecon is dul chun tosaigh don chéadúir an Có.na. Sé Cian O'Donoghue thógann ceansa ríist agus bhí an iirecht cúivéidir agus seaca geall bheith chun spot a chéine tuigann sé má se neart na gaotha ina chuine agus becerca me an ceansa leistigh den réidir atá ag fearrtá immert go mádómhan Có.na. Deis ag Tullachar Rosbercon dul chun tosaigh. Ardtha go maithe son ag Cian O'Donoghue agus an turricéine díreach mar a bhí leis an bhuile dúnach gá chúlín na stigí chéile go siúd agus Tullachar Rosbercon gafa cúlín chun na maithasa. Is chalísin sá feicithe díreach ag an réiteoir agus well tar sé sin seans de Leo Maloney cuasaí a chormú báháin eile. Go dtí seo níl smachta ceachtartas na fórna éireann agus is má sin mar bhí dtíanana rag go méidir go meic se seo aon taobhach ach go dtí seo an dá éireann ag immert go hana bha agus ag stad seo. Ba siad a réonsás de deisenis ag Leo Maloney gá chulí nómhhuilí séire. Dá iirecht bhí ag an trasná na ceansa níos fuide ón máile ach ardtha go máile cabhar agus neart na gaotha seolta isteach ag farrír an carhrú ceannar straon son ag Baile an Lorgan. Déint go maithe son Cormac McAnally ón ceansa róáda agus tar sé seans Donnaigh Conor dul siar agus is sinna smachtú agus teachtamach de Tullachar Rosbercon lasmada ansá tá Stephen Lawler águr ar an ansaí ach níl aing ansá ach maintar bhaile na Lorgan agus deis go siúd é sinna bhailú an brise go héasca agus deis ansaí eile hosnú an immert dul ó ceann na park a smachta go háling an son ag Baile na Lorgan agus deisir cúlín an ceansa meisteach hÉireann trasná an Declan Hughes agus tá séisir immerthóir éagsúlanis ar chlár na scór ag Baile na Lorgan. Cóngart an lína an réiteoir scuile leis na himmerthirí an son. Thomas Hughes leis an scór dúnach agus sin chorm cúig bhát ar fad in san céadla. Sin réiteoir chuna chafisteach idir bhirt. Seach nómad gan anfácha in san chéadla ansá in san na Dúnta. Ríist clippers beidir go méid an réiteoir léchar neis ní bheith mar sellh ar neis an son ag Mark Trainer dhá chúlín maithe níos túisce Baile na Lorgan chur ar an ansaí ach ní lánach maintar chail cuinig agus an ceansa smachta go háling ní áirlach á chéile ag ceachtartas na fórna Stephen Lawler inis chun iad chur ar an ansaí. Ó sár go bháiliste an son agus an cosint ag fiabhsú ach tá fearr sínt an son bhí sellh bailethe go háling an son ag Baile na Lorgan ach tá chur leis á chur is dóchar Declan Hughes agus ag mailbheag an adas atá sé sin á dhéanamh ach ag fécint ar an plán immerigh an dá héamh tá Baile na Lorgan ag úsáid lehead na park agus sásta ruch isteach agus an sonar a Dave eile Tullachar Rosbercon tá siad sásta na líródaí áirde son a chuiristeach tí imil na cearnóga tuigann siad bhfuil cúpla immerthóir stigeann tá anna chun tuairteach ar fad.
Is Corlais fós chur Bhaile na Lorgan ar an clog bhfuil ceann ómad agus fithe caite agus mar bhímar mion minicin san chéad lechan sa chorm don gúigú báta dó cúig ag Tullachar Rosbercon hain a hocht ag Baile na Lorgan agus leis sin so go Baile séir chun na cuasaí a snú thuing an sa agus sin ag Baile na Lorgan ceann garda gan éh únta an son agus sellh tuú beag dímar leis gan sa Sean son ag Mark Trainer an ceann sa cailte agus teachtamach an sa Jamie Ling Is an plán mar bhíon go mion minic seachtaí san tosa bríomhreacht tá fear sam reisin so ag carú ag Baile na Lorgan agus well tá trúr cosantóranis ag irig smacht a comáidir Danny Glennon níorhearigh le ceachtar acu nó den trúr acu go dain agus tá sé sin Baile séir éas go má de Tullachar Rosbercon agus deis go dul cúlín chun ceing ó róháin eile. Is Cín Ó Donoghue teachtamach an ceann sa hógant. Cúig nómada an am fácha in san chéad le gúna na gaotha agus scóir na maithe aimsethe ag Ó Donoghue go dtí seo. Is gúna na gaotha an dá cheann dearnach tóiste go maithaige. Ceann sa níos cóngraí don chúl ordathe go maithan son ag Ó Donoghue agus tá Tullachar Rosbercon gafa cúlín chun tosa go ríist. Sille ar náisiigh Baile na Lorgan. Anna chu dimar feic ag Mark Trainer go dtí seo Craobh. Rogna chun an pasathart ag go deireadh an sé siar. An taobh sut an forchan is agus dócha Tullachar Rosbercon an déanamh dóhan chun is sin a dhúna amach agus Rognar yes agus ar clé amach tríd an láir hagann siad an pas gan a bheith úntaach ag go deireadh. Lair Murphy ábalta sin na smachtú go seachúniad in is tríd an láir deachreachtaí an son an slitter a gáirdeach den talamh agus dígras an immer Conal McEwen son ag irrigation na gáirdeach ní airíonn leis agus ag go deireadh Tullachar Rosbercon ar an ansaí siar carú leis a gosan an son tá Brian Flanagan. Tullachar Rosbercon irrigation na bhuachan cóngracht an lína an réitóirigh scuile lótha ag irig teachtasteach an sa tá sin féhrú sellh a gcónaí an sa in san cúing a haulach ag go deireadh Irene Lowe ag chuir teasna annig fanachta Conor Hennessy ach ag go deireadh imethe amach agus Baile cúig féidir go seaca dhéanaan cúlbar Paul Murphy go maithan son na héana dhéanamh chomór is a dhéiteach sé agus beag Baile cúig féidir agus seaca eile an son agus seans an bhearna sin na híine amach beánaí níos mó. Cúlín idir na fórna deis leis a ceann é sin na híine amach a dtí paire. Fear céin a thógaigh tá trí cúlín agus cúil go dainna Cín Ó Donoghue go dtí seo Craobh agus chéan ceann tá búilte dul go madómh agus sin a teanna ar lehamman sás nó Dúnta an stúb an tanmh an gléthe anna chaimhland anna chóirich go dainna an amsod an bhliain agus deis ag Tullachar Rosbercon dul cúlín eile chun na maithe gá cúlín beidir a gá an Tráchtaire agus an fear a bhí anna éifeachta go dtí seo Cín Ó Donoghue i món an chúram seo. Goi Harbh láidir ina chuine leis an ceann sa ríist. Tógann chuid ama. Orda go maithaigh Ó Donoghue bhfuil crinneas aige seaadar do muir. Má se rá cúlín idir na fórna agus an dá ceann dearnach ag Cín Ó Donoghue. Tá cinnte go mar bhrá na Baile na Lorgan scór nó go bhfuil gáil dribhin brise tá an cóirláidir cuithe sin a cá insan chéad leach ar nó ní bhfuil go na chuig cléir behuiit se chugan is Baile na Lorgan féhrú. Ó Irene Lowe sin na go ar náis déanta go maithan son ag a bhar lár páirce sin ag Conal McEwen féhrú siar a héin sé pasíisilan son ach ceartha amach agus Marty Murphy gur a bhúcan ar náis. Tullachar Rosbercon siar a hain siad mar derm níl áirlach á táirte ceachtar das an taobhanna an sa insan na Dúnta clúiseach má Curly Célan sa Jamie Ling Steach a héin siad leis a gceann son ach ar Reagan Irene le Owen Leonard súlach maidir gceann sa tá sé féhrú ach bhí straach a dhéanamh an son ag an tosaí agus an Baile séir agus deis an ála haringt ag Baile na Lorgan.
Cormac McAnally, dul trasna chun ceann sa Hogan dóibh. Sin imeisteach san nóma Domhnaigh de gan áman sa in san Dúnta sa chéad le gá chúlín idir na fórna in cluthe anna hanafach ar fad. Deis is Cormac McAnally. Baile na Lorgan a chur ar an ansaí. Búlta go maith teachtamach an éhvalúan san fear contartach Mark Trainer ach míán sa sciúran slitir do chamáin agus an puck sleasa sin I bhábhar Tullachar Rosbercon se rá nóma dam cútah gortathe sin a bheith ann ag deireann céad leathan sás na Dúnta agus deis má se an dó thaobh cúpla scór eile a lorg rih leathan. Puck sleasa sin gan a bheith úntaach beidir méid seans ar an tarna iireacht well ní bheith mar go bhfuil sin ag Clipperton son ach sellh ag Tullachar Rosbercon agus straach a gan éon cheistan so an réitar a tart an buile séir dómh agus deis go beidir ceann contúirteach eile chuirteach dí imime le cearnóga rih an brise sin díreach meisteach in san chéad nóma dam cútah gortathe. Se an cart in nochtan son agus buile séir le bheith tóca ag Tullachar Rosbercon. Strímiling Dyn taobh sa smachtahan son agus deis ag cín ó Donahue ach an ceann sa díreach las mod an chúile agus an cúigú iireacht má se atá stré ag Tullachar Rosbercon in san chéad le. Deis amháin eile má se ag Baile na Lorgan tá siad gá chúlín chun deirg agus sin na tanna ar lehamman sa nómad amháin na mar sin tá fáca ó an puck amach sin gan a bheith úntaach féimhrúan son atá Cormac McAnally ach déint go maith sin ag alternáise go deir an pass siar san ach se chaise é sin agus dulm gur tháinig sé sin ar fad ón buc amach a bhí rócharad ní raibh sé olamh chuige agus tugann sé sin deis eile de chuirithe cail chuinnig cúlín eile a gháil rih leathan. Cín ó Donahue ríist. Héna carrigan Bearrcon an ceann sa beidir an ceannas deachra a bhí ag go dtí seo sa bhéidir go bhfuil iling ana chéir ar fad ach cinnte trónón tá sé gimmar go dómh ní le trochas second fácha dam cútah gortathe má se sean scorbé seo an deis deirnach scórála in san chéad le se chuin cín ó Donahue. Ártha go máin na muir ag fearra anna chluthe sa chéad le go siúd. Scór má heilean san cín ó Donahue agus an bhearna is mó oscailte idir na fórna dóthacht I gona héna hocht níl anna cúil go dain ach ó Donahue le anna iireachtan son leis an bhuile séir sin trí cúlín deirnach ag Tullachar Rosbercon tá siad teachta ríist an buntá se tucha ag an réad tóir agus beag seans eile ag ó Donahue agus well le cúpla nómh na nús cailís stíocha chéile ceann stíocha chéile déanta ag Baile na Lorgan agus is sin a dul bhábhar chuirtha cail chuinnig. Tá mid a mithe hÉireann dá nómad a bhí fógrathe deis eile ag cín ó Donahue an fearrtá anna chraing ar fad go dtí seo dómh Tráchtaire agus cúlín taobh leis an cúlaimse aige. Seans aige an bhearna sin na híanamach go dtí ceithre cúlín rih leathan agus deiring go mbeadh Tullachar Rosbercon Harbh sás an chuoiníonn siad go mbeadh cabhar na gaotha sin gaoch atá anna láidir ar fad acu le teacht in san tarna tréimhse. Deis déanaach deirnach ag ó Donahue. Cén ceann geall bheith chraing go dtí seo aige. Ceann sa áirithe na muir ag fearra ach farír an ceann son. Well ar fóríle go deire híl sé siúd go raibh sé hÉireann trasnáin agus an réiteoirnis a dul isteach chun labhart is dólam dá meach súla an tocha going beidir go meach tá ag eist is dólam go bhfuil an réiteoir den túm go raibh sé hÉireann trasnáin agus an muir gan a bheith cinnte an son ach ag an deire is dólam well tá sé chun dul amach beidir go dtíon taobh lína níl sé tucha go fóil tá cúil glán idir na fórna agus níl is agam an bhacha an muir ar an déobh hawl agus ar fóríl sin an cinenne atá tóca bhí an muir ceartan céidir séireacht ar fóríl agus leis sin fadóg lehama sétansa ag Brian Keown. Cílín sé sin go bhfuil cúil glán idir na fórna ansa ins na Dúnta ag an mrise anna chaimhlant ar fad Sarcha mórtas idir gá club Sóisir ach sí Tullachar Rosbercon atá dul seachtaí na seomraí festais cúil chun tosach an scór lehamman sa dóthacht ag Tullachar Rosbercon
Héna hocht ag Baile na Lorgan fannig íling búg feint an chéad lethe tacht agus action ile an tarna lechan son. Mína lola ceansa ordathe go háling ag rafter agus imethe steach hÉireann trasnán agus bua maithnéá seo chun Brian McGuigan an pass amach an sár clúisitas a Mark Trainer sin amáíocht. Oberúnta an son ag Baile ar David seo chun Thomas Hughes. Céim chun tosig ar an gosantóir Hughes ag casa agus go halíonanta le car an chúla fad an son ag Paul Murphy. Smacht a go háling deisir scór an countson I mithe steach agus hÉireann trasnán ag Mark Trainer. Ligint an Castal an pass tuach amach an deisinis beidir ag Tullachar Rosbercon agus ag Conor Hennessy garisteach chance ag Hennessy cad é mar cúlig an lán tosí. Countsa smacht go háling ag Walter fécint an orda. Countsa a mithe steach go halíonanta ag Walter Walsh. Tá sé bogan í Bearrcon agus an mó díreach istachatí Walter ríis tá Bertinacha leis is cuma dá má cahar a cúigar in orda hain sé agus hÉireann trasnán agus ar caiilte agus Silver Nationis ag Brian McGuigan. Féhrún or a bhúil sé an count son ach díreach leistig den cúile. Sóíirt an son ag Brian McGuigan. Ach ar Dave eile Walter tá sé lán ábalta dhéanamh tá sé dul cúlín an son. Amach Hurling agus an áit chun tuairteach agus an orda hain Walter Shellah Baile deis an son pass tuach amach sin a tar cúl agus tá cúl eile go háling an son ag Baile na Lorgan agus deisir cúlín an countsa mithe steach hÉireann trasnán Declan Hughes agus tá séisir imirthór deisdurnach scórála intan chéad leis a chuin Cíno Donahue orda gomáin na muir ag fearra anna chluiche chéad lethe go siúd
Cuinnig chun tosig ag an mrise ansá agus begle feiscint an féidir lo fannacht inúachtar ag deir na himmartha. Leis an réiteoir sin fear na Gaillimhe, Brian Keane agus Olive dúrcha cinn tú go bhfuil an cúlbáire im hIarmhí san spotí ceart agus an slitir catasteach ansá ag fear na Gaillimhe agus ón gahaisteach shelf ag Tullachar Rosbercon tá cinnte le cór na cuithe go meiste le glóir cúpla scórt an láh an ard son ag Walter dí gá count son díreach síos tríd an lár cadé mar scór an son ag Jamie Ling ón gahaisteach hIarmhí trasna an 10 second caite agus scór maithan son ag Tullachar Rosbercon. Leis tamalónar jaimsigh ball na Lorgan scór beis le glóir count go cinnte go lua mar ní bheith fána ar ligint don bhearna sin a bheith ag oscailt mórrán eile Tullachar Rosbercon ag iarraigh seileadh gáilt uairháin eile. Ceithre chúlín inis idir na fórnansá ins na Dúnta Domhnaigh le héna hocht. Ball na Lorgan le seileadh isteach go fada le Aaron Kenny sin éon captain féimhrú a sé ag a dura ó sleann ní na tosíonn son bhí sé dul isteach chuige tar sé sin buntáiste éasca go maithantá de Tullachar Rosbercon agus Sean Murray á glann ceann sa meisteach a ríist an fear breise maithantá ag iarraigh clúdach breise thardómhach níl sé go brú gotí seo deis an son ag Cian O'Donoghue agus hIarmhí trasnán héana sé inis ag Cian O'Donoghue agus well an bhearna sin síntamach gotí cúlín. Champíní cailcuinnig curtha chorcaíd ar nó Naomh Catriona ag fannachtas na bútóiríonn san cluiche cheannis a bheith gur siúil sam líon nua. Ach tá am fóstal dul ag an dáhéamh féchant céimh ábalta dul aráid Tullachar Rosbercon ag teacht boutáin eile Walter an son blocháilt in chéad go déanta ag Cormac McAnally ach ag a deirib ag an puck sleas a bhábhar Tullachar Rosbercon agus sé Walter féin a hógaigh. Walter Walsh, cúpla cúlín maithimse sa chéile, well fágus sé go deire fé Chris O'Donoghue. Eis an príomhscórálí na fórna godíise agus anamánaí a sethe. Ceansa le cór na gaotha be cear go deisteló sé, isteach go dtíon áit chuntúirteach. Buile maithan son ag O'Donoghue ceann chuntúirteach ag Turling de sigan son, hIarmhí trasnán! Mas féidir le raftar é dhéanamh sa chéad le de bhaile na Lorgan, is féidir le Cian O'Donoghue é dhéanamh an sá. Ard iirecht an son ag O'Donoghue agus sé cúlín inis atra. Trí scóra ina meachán nómad go le ag Tullachar Rosbercon ag túsan dar lethe. Tá sé ag bog a gomáí líon ceis fé chalís an son a dúr an réiteoir agus fágus sé sin deis eile ag Chris O'Donoghue. 7 gúlín agus cúl taobh na anam gotí seo. Cúpla númad smacht am lánach ar cuasaí agus le neart na gaotha well bheith fá búrtha de bhaile na Lorgan agus stad seo. Is an chéideis ó bhfuil séir le cór na gaotha ag O'Donoghue bhí sé arás si chéad le gunna na gaotha agus forhúir san seansa na hIarmhí trasnán ag an ceantar dechar go maith ó hé fad agus ilinge ach ardtha go maith Chris O'Donoghue na mhuir ag fearra tá sé tharbárdómh seach gein de cúlíní ag gotí seo neomh agus scór maith eile an son ag Cian O'Donoghue. 7 gúlín inis idir na fórna. Rud éigeant inis ag tastáil ó bhaile na Lorgan. Dúr chun iad a hochrú isteach in san tarna tréimhse mar le cúpla nómhanas rihan rás go cinnte ag Tullachar Rosbercon. Brúan son ach céimena samreis a dur an réiteoir tóca ag Larry Murphy. Bhí trúr ag stracha as an son ach ag a deire. Níor dhearg leis aon dul chun caiin ggéanamh agus an buile séir tucha ina chuine an son. Seans máise ag Leo Maloney gá chulín sa chéad le. Réiteoir díreach ag tar seans de bhirt onadí a bheith go teachtasteach ar iarrainn bhaile na Lorgan. Agus stalún go raibh sé atá ag fágant na parcan bhfuil ahrú onad an son. Cíimiid inis gan second cé a teachtasteach ar barta ifir cuaig ag fágant na parca sin in captain Aaron Kenny agus ahrú eile déint an son máise tá beirt tócasteach
hÍireann Bhaile na Lorgan agus iad catasteach na tosa ihre fithe agus sinné Paul Malone agus ihre 7 Niall Garland takisteach hÍireann Bhaile na Lorgan. Inis an buile séir má se Leo Maloney ach an countson ag casa agus an cúigú ceannar fada tá mithir stréachá hastig se sin uhin áíre. Inis an pocamachchan so ag Davy Walsh fad galore an bháiste díirce tosnú ag titaman os na dúnta fad na talún ag Baile na Lorgan ach díirceteach go dtí Larry Murphy leis an pass gan bheith úntach beidir go an bro sé mach ag deire do Tulachar Rosbercon Domhnaigh agus an a rúthar á dhéanamh agus deisir scór an Counson ag O'Sullivan agus ar fóríl an 7 ceanna mithir stréan son acu agus slacharíl faringe ag Turlington so ins na dúnta. Is go in gaíthe tá Paul Murphy ach fad galore leis Counson. Leo Maloney ceanta áirtha go maith brú a teachtasteach an son agus ag deir beidir me an tarna seansan son acu cómart an lína Tulachar Rosbercon fad na talún ó dinta go maith an son ag Baile na Lorgan an réitir ag scuile leis an immert agus ag deire cómart an lína ach díreach leistigh an son ag Tulachar Rosbercon isteach sa láir hain siad suncan na láidir teachtasteach an so an immert dul ceann na parca Tulachar Rosbercon ar an ansaí ríist ach obair chosanta maithe dhéanamh an son ag Poverty Heaven agus híomhann á glanna amach cho fada le Cormac McAnally Shonís Fiaro Baile na Lorgan scór ag tastáil áfach inis níl éon scór sa dair legadí seo agus sé nómad beag na caite an pass sin roáda sellaf ar naisianis ag Tulachar Rosbercon ach an ceansan na mithir stré ag deire obair bhd dénta ag Sean Murray agus féhrú good ar naisian son ag an onadí sinné Pádraig Malone agus an ceansan ag deire isteachtí láh an cúlbáir Davy Walsh bhí seansan son ar scór a ceann eile caiilte. Nis trid chun Sullivan son áirtha go maith deire áfach ag Colin Merrick agus tá Calís dénta an son ar Baile na Lorgan agus an réitor chun foch le bheith na clús chomá le fear Tulachar Rosbercon na stólam agus se cárta buí nochta an son beag an buile séir a bhábhar Baile na Lorgan agus an cárta buí sin ag Marty Murphy 7 nóbad isteach sa dair le. Caracúlín sa tarna tréimh se iad son ar fad ag Tulachar Rosbercon ceannig Jamie Ling agus an son an trí chaing eile ag Cian O'Donoghue atá ag immert ar austómh an ceansan na mithe Haran lína a deir an mhair agus beag an ceansa ag deire a bhábhar Tulachar Rosbercon. Is puck slasa má eile tá cúpla ceann den chéad scó fecinn so tránóna going. Brúan son Calís a tar an réitor gan éon cheist é dul I bhábhar Baile na Lorgan agus Cormac McAnally dul ar naiscin an ceansa hógant. Is bhreáil ó scóraáilt dúrcan iad th náis pí beaggan san cléthe mar tá Caracúlín ceanna sí go chéile géalte agus ní bheith fánar go cinnte cúpla scóir eile scuileisteach. Dódóí ag le héna hocht Baile na Lorgan féhrú ag tús an dair lehan so ag immert guna na cuithe seo chuin Cormac McAnally fad galore leis gan so Turling óga 6 cearnóg ach go ríist cosantóirí Tulachar Rosbercon ábalta banistú a dhéanamh sin agus an brise a dul ina bhábhar boutamháin eile trid an son. Smachta ar éigen ach Tulachar Rosbercon a teachtamach obair fad déint an son ag Larry Murphy a ríist pass cliste isteach sa láir go dtí Jamie Ling. Nis mó díreach seach sa cúngan sa gur gé smachtú tá Danny Glennon féhrú ach ag deire beidir go racha sé siar go fada le Cian O'Donoghue an fear contúirt ag pass ó chuine go duine th naisianis ag Danny Glennon féhrú siúráilta buile séir níla deir an réitor ní léonú a teachtaéisce an son agus ag deire se le bhgónaí ag Tulachar Rosbercon ach tí Danny Glennon Nis, mó na himmer go dtíon taobh Haldon Fargá seo pass all in cliste spás an son ag Jamie Ling agus sin cóimmert den chéad scó ag Tulachar Rosbercon Víidir féhrú istigh sa cúnga mó na himmerthe seanseáilta go dtíon taobh eile den farc ling ag críoc nó agus an bhearnanis ag 8 gúlín.
Is Calí Shellan so feice ag an réitor tá deisna á fáilt ag Baile Lorgan ach in áíir tá spáine sé neart na cuithe tá siad fáil cuasaí fíor jochar na scóir na gaimsú i gcuine na cuithe agus na canílachan so agus gan éon scór in san darla ag Baile Lorgan níos seansa lío Maloney. Bhí bula séirige an spotí chin geolas cúpla nómra hina chuig ar fóríl. Bhí fad golóir leis an muile ach níor fan crinne be sé loir crinne leis a gansá. Maloney an countsa orda gomach a ríiste casa bout amháin eile agus ag a dura I mithir stray agus sin an séú iireachtar fóríl ag Baile Lorgan bhí sár hús a cluicheá cúig cúlín lua ag tús na himmartha ach in san tréimhse beidir denómad rih le haim agus ón mrise smacht go cinnte ag Tullachar Rosbercon ar cuasaí antá. Denómad caitin san tarna tréimhse. An brise ríis de bhábhar Tullachar Rosbercon agus tá scór má eile tócan so né gúlín idir de fórna solas le oscail Tráchtaire agus dachartaí ag Baile Lorgan na tosathe bríomhar smachtú Conor Hennessy an tamsa tá siad ar fad Harbh bríomhar. Sin orda hain siad ach a ríis go bháil den chéad scohan son ag Larry Murphy Rán ar yes agus ar clé, isteach sa lára hain sé smacht a ríis go háling tá bula séir an sahar náisiach Murphy pas gardach be ceart gomach bula séir se bhí cumán róard an son ag ag fearhhaile na Lorgan an réitor chun an ceartthir do Brian Keown Díreachar an spotta fear chaman hamáisí Bearrcon san Gáilibh agus tar sé sin seans éas go gomád a cín ó Domhnaigh an bhearna sin na híon amach go dtí de gúlín agus le tréimh se fada le dul solas an lé glán idir na fórna. Cúil agus seacht gúlín go dtí seo ag cín ó Domhnaigh an countsa ordaithe agus well an countsa na mithir fóríl an rud is anmhasúntaach. 8 gang de iireachtaí ar fórílig Tullachar Rosbercon ach tuige siad tá smacht a chuir cuasaí né gúlín chun tosaigh agus cóir na gcuicheá in san tarna tréimhse chumá. Nes Baile Lorgan inspiráid rud éigent ag tastáil ceannaireacht ó dhuine éigent dúradh an cúpla scóir a chlárú a hastína agus stad seo tá seantanis le buile séir eile. Agus níl éon scóir sa tarna le go dtí seo ag Baile Lorgan curtha ola agus curtha bhuineachán. Tastín an countsa go dóite. Leo Maloney an dúlgus bout amháin eile ach fáilt dachar gúna na cuithe in san tarna tréimhse ord golóir Maloney ar clé agus ar fóríl a rís na seansan dul ar stréis an trí ceann díreachtaí aige agus an trí ceang acu ar stré in san tarna tréimhse agus well dóchas beidir le breithinis ag Baile Lorgan an módíreach ar dé bheile ag Tullachar Rosbercon an pásón cúlbáire amach an son ach iireacht I mithir stré an son ag Jason Shiley agus dáhéamh beánín míchraing inis le cúpla nómna nús agus na cnílacha dulta in olchas ins na Dúnta slacharíl faring an orda hain sé dachirtaí an so go dáhéamh Shelf Glánach an brise ríist I brú a bhábhar Tullachar Rosbercon oberfatha dhéanamh an son ag Conor Hennessy an bontáiste tucan ní ra bhéin bontáiste agus buile séir eile Craobh agus Calís ceannastí chéile ó chéile an son ag Baile Lorgan. Rud nach bhfuil ag carúló. Réitor ag iirigear na himreoir Bearrcon clabreacht de hIarmhach agus well ag deireadh tá sé chuna chafisteach. Bhí buile séir tucha ach ag deireadh é sin na bhábhar Baile Lorgan Cormac McAnally an a chuid immertha feice get Seanóna Siarhain sé tí lán cúlaí Colin Merrick féhrú an sa blochán má dénta ach Merrick ar an tarn iirigh seoráilta tá buile séir an son den ag stracha as ach ag deireadh níl éon chalís gachra dachar an son de canílacha bocht ins na Dúnta ag deireadh an buile séir tucha agus é sin I bhábhar Baile Lorgan. Nes teach siar chun é hógan tá Liam Maloney
Decrtíige an sprucha gaimsúin san tarna tréimh se godí agus trí cain díirecht díor fóríige. Nis Leo Maloney an count son a reached well mas. Ein ní atá tastáil is scóratá tastáil agus tharg sé sin lagvisnach gan éon cheist de éon ar na seans na sin crothathe ach go héon ceannach dullar stré. Tullachar Rosbercon ar an ansaí a ggéirigh chuirtí Walter ní Irene leis agus Baile Lorgan a ríist leis a countsa Stach spás antá deis Beidir ag Thomas Hughes an count son Curry Stach bhfuil seansar a géad scór sa darla Níl má léan a mithir stré ríist. Né gain díirecht ar fóríl agus ceathra uair clic catas darla níl éon scór fós ag Baile Lorgan. Nis Tullachar Rosbercon Ceann mar ibristeach an dí ling Raunacha deis beidir ar cúlach an brise sá stoppa a bhí seans an pastor na mithir strainer Jarrig le Marty Murphy a gáilteach na lapa agus ag dure glanta agus Baile Lorgan ag glóric inspirad ag glóric scór éonrad seachún amach Declan Hughes. Se bhíon lámh an ordan sanna an réiteóir agus bhfuil tá bula séiricha ach bhí seansan na golóir mar sinnacha go dtí seo nar dhibrig amach. Ní lisa go nasró siad agus dríla siad rud ag an teile. Sé nó matí geala fa cat agus gan éon scór fós in san darla ag Baile Lorgan. Na seachún báutháin eile Leo Maloney an countson Curry Stach aige bhfuil an countsa crying tá ar deire hir hawl thóg sé beagnach seach nó díag ach ar deire hir hawl tá scór sa darla ag Leo Maloney agus ag Baile Lorgan agus an bhearna sin ar neistí 8 gúlín. Nis tá Patrick Finnegan a Tráchtaire ar an bhuireann, Leo Maloney ag fágan, dúir tris an scóir sin a gaimsúr an Daobh Tullachar Rosbercon, Walter Walsh, le pass cliste, Machtin Clíhánach ní rifin eile ann agus Olaf chun é bhálú agus sár cosint an son ag Baile Lorgan agus faoi se bhéh an dó a ceartíag go na héana na an sos na Dúnta 8 gúlí natra dá bhaid is cool beidir go dar sé sppraige ag an dóibh. Ní héanach raibh seansan na crothacha ach beag díma ar ganach scór amháin gan na cúlín amháin in san dara agus an pass deirnach sin na mithir stré agus seo chuing Tullachar Rosbercon na teacht amach báutháin eile. Féicear an spás atá isis an sonnacha deis tard fé dhéon cúlín le cór na gaotha ach an countson ar fóríl. De gain díireachtaí ar stréan son agus címan banistóir Míchéal Dail ag fearisteach ar cuasaí ar Daobh son ag Baile Lorgan Kevin Maloney. Mis go dtíon taobh sa smacht a go háling an son ag Niall Garland dúirchas ar a barc. Go dtí anadí eile sin é Pádraig Malone ach an pass sin well beidir go na bros amach ag dtíir immerthirí ag sleanú Slacharíl faring agus an far take a fluch bhfuil oscailtí an sóise bhí deis an só beidir dámach an slitir choiristeach na lámh an son ag McGuigan bhí seansar cúlaige ach ag dure cai siad a bheith sásta an buile séir a thógan sínta chomh an son tá Patrick Finnegan agus ag dure beag an buile séir chun réiteóir beidir chun carta a nochta chomh agus tá carta buí an só fuite ag fear Tullachar Rosbercon cíimiid gan second ar chasan sé cé Stolam Gurbe Pat Hartley bhí ann. Ach, well, seo ceist, well, is dom go gaisi beidir an cúlí na hógan, tá meach sé cúpla céim eile níos chóngríisteach, tá me cinnte gur dríla dís cúl, ach seo chun deisinis ag Niall Garland, díreach takeisteach, an scór deirnach Leo Maloney tá treis an farcha gágant, agus, well, an countsa, Cláirthe Garland, an tarna scórnis, ag Baile Lorgan, thug sé tamlín maithir sa tarna le, count sin Haran Trasnán ag Niall Garland agus an bhearna síostí 7 gúlín. Tá bhaid is cúil an éair beidir go me críoch drama túil seachúing. Well, tá sunk in san 8 foot an só ag Walter is dólam agus fear Tullachar Rosbercon sínta agus be cóirléis ag tastáil uig siút an dá scór deirnach aimse ag Baile Lorgan Leo Maloney agus
Niall Garland, okay, sin ráte an dá ceanna teachtó bhfuilí séir gan éon scór ó nimir cos tarna le ó nimir oscailte agus tá cóirleis cinnte chuna bheith tastáil a ríist an tá hosnig Tullachar Rosbercon anna bheith ach le beidir hoch nómad an nús sleann hamachchas an glebe gáín agus beag díma ortha sin cáirte buí nocht an son agus piucha sús ag fear Baile na Lorgan. De bhar an ansaí sin is dulm go raibh ar fithe se Pádraig Malone tá isteach an leabhar an réitóra. Beag nach fithe nómad caite an sá ins na Dúnta tá buntáiste go cinnte ag Tullachar Rosbercon ach é sin ráte hrid Baile na Lorgan go measa chéile ach dechartaí go cinnte Gunna na gaotha agus tá Cian Ó Domhnaigh dulm ar neisir na cosa tá sé chun an count a thógant agus well anna haspáintas ar fad ag Cian Ó Domhnaigh sa Tráchtaire. Seacht gúlín idir na fórna ar Tráchtaire tá grúma go má I hIarmhí na nullag ag le cheanna Sóisir na hÉireann tugann sé chud ama count san curthisteach agus gan éon tarú de ríist ag Cian Ó Domhnaigh an bhearna ríist go 8 gúlín agus Conor Hennessy sé tá Hennessy mithid an farcar feag tamlín de bhar na gortathe sin ach an cúlín chláirithe ag Ó Domhnaigh. Tullachar Rosbercon a teacht bouthháin eile count san ag Hurling go contúirteach istigh ann an féidir le tangamháilí anamh leis se is féidir críoch na seach sa líontán cúil eile an son ag Cian Ó Domhnaigh agus sin mar chaimhland ní dom go bhfuil éon ceist fé tháinig an count isteach bhí sé ag prebe agus ag prebe bhí na hosantóirí a fut na háite agus ní raibh le déanamh ag Ó Domhnaigh ag teangamháil beag bídeach I dhéanamh leis cúil eile an son ag 3-5 I gcuine héine de agus tá an cluiche seo thart begóil me go stad seo. Nis séir dé bheile. Deis ag Thomas Hughes rud éigean ag tastáil ó Baile na Lorgan ach sa tarna lehan seo curtha cail cuinnig tríis lús agus neart agus cumas sa cluiche thógant go dtí leibhéil omláin de friúil rud a chilín agus a léirín Canna siad omlána tá chun is ceansa I mithir stréip bre sé thnáiseach Mark Trainer. Féhrú an réitor ag scuile leis Trainer fósa dulach ag a deireann ceansan ag titim garad seachtaí lámh a Davy Walsh agus in áíor níor mór an le déanamh starla aige. Pass amach an is TJ Míling cúpla cúlí maithaige. Ceansa cailte seachún Walsh an fahach mór taithí idir chun é ag Walsh ag sleanú tríd ó anna scilan san ag Walsh an pass amach an so dí Marty Murphy. Mína nul agus cuméis sin amáíocht an gírig agus ag a dura scórt in chéad sco crutha ag Walsh pass amach dí Marty Murphy scór maithe son ag Tullachar Rosbercon. Seacht nómad an rán fáca in san tarna lehananta agus le dosain cúlín idir na fórna tá sé dechar in áíire slí a dhéiscin tarnáis de Baile na Lorgan. Rá dhéanamh inis ag Tullachar Rosbercon agus ag Baile na Lorgan cím go bhfuil Conal McHugh ag fágan na parca. Pacamach a ríist ag Paul Murphy. Dechartaí sin a smachtú an son agus Niall Garland ag a deire well beidir gan bro sé an tarn iirita se deis ag Niall Garland ceann ísleach ní lós a cór ach geansathe dumha agus orga agus Larry Murphy pass guard an son. Siar a raibh sé agus isteach sa chúin is ag Tullachar Rosbercon smacht a go háling is ag an son ag Danny Glennon bhrá leis scór a ghaimsú. Glennon cliste isteach sa lára an pass gan a bheith úntaach agus dúrach isteach tí lámh a Pádraig Malone. Mark Trainer inis. Bert ó Tullachar Rosbercon ábalta sin na smachtú agus Jamie Ling an so féhrú ag a deireann pass chuir siar anamant an son ag Tullachar Rosbercon ar an ansaí tá sé glóric scór eile clúdach maith an son ag Colin Merrick. Nasúla buintear feag second útamála dhéanamh an son ag Baile na Lorgan. Deireann clog bhfuil sé nómad na mar sin do gan am fáca. Gan tarn sé gá cúlín ag Baile na Lorgan tá brisin sa thnáis
ag Tullogher Rosbercon tá sé ag tríáil beidir cúile aimsú ach ag deire náda agus hÉireann Trasnáin an son ag Danny Glennon. Dígras an son bhí sé fáinnig beidir gribh oscailtar cúil ach ag deire hÉireann Trasnáin trí cúlín díaganis an fear spór an sa ins na Dúnta. Chuoín tú bhí héna hocht ag ball na Lorgan ag an risin i le rá chúlín chuirla sin in san tarna le agus ein sin sin in áíir scéile an clethe. Bhí dó a hocht ag an rise ag Tullachar Rosbercon ach tá cúl agus naigúlín sa mreis aimimsethe sa tarna le agus sin an difriúd. Cúdóid a go nám fáca. Naomh Catriona fé bhanistíocht Dennis Walsh atá ag fannacht na búteoirí in san clethe ceanist ar nó bhí anna clethe idir riad agus íscaigh ó sligachan é ach ag an deir an lámh an uachtar leis an meáran is lú ag chortha chorcaí in san ceann árthasa. Tá sean san is ag Niall Garland fuair sé cúlín ó bhuiile séir níos túisce. De sin is crot níos fear chur ar chláir na scóir de bhaile na Lorgan. Garland agus an ceansa aimimseige. Fearan ar neistí dos éon cúlín. Leis fad go leir leis buc amach Walter agus an lámh an orda, ní aíonn le sé bhana stú agus a gáilta seach sa lámh ach tridig Tullachar Rosbercon agus déanta go maithan son ag Marty Murphy casan sé an ceann son sár cúlín an son aige. Iomána is hé. Agus níl éon reagra ag ball na Lorgan sa daire le. Onadí eile Tráchtaire hÉireann Tullachar Rosbercon is tólam agus a deisechan is leis an meárna sin chomór atra seanta hartar reintas an honad teachtasteach agus iad ag olabhú dar nó de clethe cheannis i le éireann is an pocamachtaí an taobh Sutton Park. Ríist Murphy agus an aice leis an son. Richard Gill an Tullachar Rosbercon a chur ar an ansaí bouta bháin eile. Leis ball na Lorgan a teachtamach. Tre Declan News. In áíire iad ag mreachtant ar fear bheagán sell a Vincent tarna le agus Tullachar Rosbercon ar rás an down ó héobh cosintí a trasna a héin siad agus in áíire lús únta cinna go d-imirthe ó húsan sa Tráchtaire. Macaréis Marty Murphy tá go seach go mór san imirt in san tarna tréimhse. Ceann sa beáin scuilte. Agus an réiteórá go raibh gúling Míchéal an son agus tá sé sin deis agus faoi sé bhéigean de bhaile na Lorgan ach an tam ag amacht an sá. Trí cúlín déag idir na fórna trí hochtaig le héna héintéag ag raibh an clethe anna chorpam sa chéad le sa tarna tréimhse Tullachar Rosbercon glan an uachtar agus carta buíon sa peocha sús is tólam ag Danny Glennon. An buile séir sin ag ball na Lorgan. Se Tullachar Rosbercon an son agus tá Marty Murphy mitt an farcas don gribh sé ar carta buígus chun a bheith siúráilta go bhaine sé ann donna chréimh níos mó éonar agus deis a harta go ag an teile an cúis leis a gine sin Walter le pass áil an cliste seach sa láir I bro sé machtóh Sheller ar an son Tarrington Gansi scuilte an réiteóir mac go fáda le Danny Glennon. Siar a hain sé siú deis inis ag Pat Hartley an ceann son ag Hartley hÉireann Trasnáin anna cúlín an son. Ceithre cúlín inis idir na fórna. Sin dul isteach in san nó modernach de GAA am. Dar legadáin in a raibh smacht agus ceannaíocht go thomaláin ag curtha chailchuinnig ar cuasaí
agus sár scóráil déantacha le lethúir cliganús. Leis na hathra chafisteach an sá. Trí nóma dam cútah gorta sin atá fógratha agus well leis an mearna sin atá idir na fórna. Dhéana sé éonaí ach deisina le scóráil a thart do churtha cailcuin ag sellahrísin so tá si ag boga go mar be si ag fécinn tá mé cinnte go luair ar cluiche ceannis na hÉireann Conor Hennessy an tamsa sárcúlín tá cúpla das na tosa arás an down hÉireann ó Domhnaigh Walter agus fuair anna chormar fadar fad ag Tullachar Rosbercon. Cúi cúlín dégan na seatra. Sin a meisteachtaí am cútah gorta trí nómad an fógra ón réid tóir agus deis san ag Thomas Hughes de Baile na Lorgan. Croman an réid tóir an ceann son an módíire Karen Seasnán. Scórmach an son ag Hughes. Leis na hathráidíanamh ríist an son agus deisiag na honnadthe ón dáhéamh teachtasteach ach in áíre an tora gan cheist le tamil fada mar go raibh sár haspátas tarna tréimhse go háir an denómetréis an brise ag Tullachar Rosbercon nóir fuirtar scóranna maithe le hétí Jamie Ling agus Cíno Donahue agus Conor Hennessy a chuir ar an móthir ceartíd agus le córanna cuithe gan éon slí harnáis ag Baile na Lorgan. Sellahríist ag Baile na Lorgan. Chuna cearta hartómh iad ag tríd gotí an dearansa agus mar trainer hÉireann Stolam agus Thomas Hughes agus Cormac McAnally anna chluthar fad mar cos siúd an óna carta buíon sa peach sús ag Pat Hartley agus lu ag stadsead an cluthe is cuma mar gan fág ach nómad agus cúpla second lena cos Garland leis an bhuilas éir. Tris a bheith crying in áíre ónar honna sé isteach bhí reinfad deis na caiilte níos túisce ag Leo Maloney a chuir lag bhisnach a cinnt orthan ceann in áda san néir ag Garland ach ag casa agus déing díreachtaí ar fórílacha chomá nar charlinn na dúlána sa Tráchtaire tá imthe isteach in san nómad dúnach an sá in na Dúnta gluthe lechan na Sóisir na hÉireann agus cuman amach sa mar bhíle tamil ag Tullachar Rosbercon ó chailcuinnig áit a bhaintach in san cluiche ceannis sa mbliain nua. A thruile déint an son ag Tullachar Rosbercon. Agus seo chuain a ríist Davy Walsh leis a bocamach bhí tróna ciún go maihan sáige starna le ach go háirithe deis eile ar scór an ceann son ag teachtasteach chun Dave Lína ach ag an deire Walter Lán ábalta chuige, smachta go háling aige, beidir gúil sé glóric scór eile, féhrú an son an passa me ar stréir agus ag a deire déint go ag na cosantóirí an trí nóma dam cútah gortathe caiitean sa in san na Dúnta in san hIarmhí, Shellah Harnáis an son ag Mark Trainer, isteach sa lára héin sé. Cuoineh ar céirdíd na rana, ceannach chuir isteach sa cúnga sa, tá Bert ag fannacht agus ag a deire fuit an son ag Thomas Hughes an Iomána is a héisiúd ag Monaghan agus ag Baile na Lorgan casan sé an ceann son ag casa agus ag a deire ar fóríl agus ar stré éon ceantaí ag de seansan ar stré agus is dul nach meid mórrán eile imirthe a going in san cluiche an réid tóir ag Lorg na líróda an adó geirigh séit an sa ins na Dúnta an bua tucha leotha go compórteach ag a deire ag Tullachar Rosbercon ó chailcuinnig ní raibh idir na fórna ag an rise ach trí cúlín 2-8 le 1-8 ach sa tarna leisin bhí cór láidir gríthe ag currach chailcuinnig scóráiltin chéad scothachá ó le hétí Cíno Donahue, Conor Hennessy, Walter Walsh agus Danny Glennon agus cílín sé sin gúil buad de cheire cúlín déag chunsa sna Dúnta agus beag áit agus lá mórachá in san bliain nua nuair bheith de casa le néomh Catrino Churcaig i gluthe ceannis na hÉireann. An scór dearnach má se
Ansa ins na Dúnta 3 cúl agus 5 cúlín ag Tullachar Rosbercon, héna dóigh ag Baile na Lorgan. Lasmod and Willen Gar in Lord Tira, Lord Mina Lullag, Council Ordaha Gahaling, Egg Rafter, August Imaha Stock, Haran Chasnon, August Bua Mahanyeko, Shakung Brian McGuigan, and Passamakansa, Sor Clusius, was a Mark Trainer, Shinamoniucht. Oberun to Consonic Baile, Davel, Shakung Thomas Hughes. Came Contosig, Aaron Gus and Tor Hughes, a Casa, August Go Hallian to Lecar on Hula Fad on Sonic Paul Murphy. Smacht to Gahaling, Desher, Score and Counson, Emihe Stock, August, Haran Chasnonig, Mark Trainer, into Castle and pass to Macanso, Deshinish Bedrick, Tullachar Rosbercon, August a Connor Hennessy, Garish Stock, Chance to Hennessy, Cade Marcoolig and Lantosi. Council Smacht to Gahaling, Egg Walter, Fakin to Norda, Council and Mihe Stock, Hallian to Egg Walter Walsh. Toshig Bugani Bearrcon agus an Mo Dírach Istakati Walter Reach Top Burton Akilesh is Cuma Dama Cahara Cougar at Orta Hainche Agus Haran Trasnon Litter Kyle Tug a Shillifer Nashinish Brian McGuigan Favroon or Vulshen Count Sonok Dírach Lashdict and Kuila Sorry Urton Sonic Brian McGuigan Akar Dave Ella Walter Toshe Law Nobelte Yen of Toshe Dull Coolin and so reach Hurling Oaks and all Hunturchuk August and Orta Hain Walter Shell of Baile Hedeshan saw pass Nukamak Shazar Cool August Talk Coolella Gahaling and Son Egg Baile na Lorgan August Desher Coolin and Council Mehe Stock Haran Chasnon Declan Hughes August Tosh Shesher Immerhor Desh Dernach Scoral Intin Lash Shachuing Kino Donahue Orta Gaman and Wereg Farah on a Clehesicade like a shoe. Couple scored on Love and Orton Son, Egg Walter D. God, Counson, Dírach Shees, Trídan, Lord Cademar, Score on Son, Egg Jamie Lingon, Gahavish Stock, Haran Chasna, Brescia Mohanso, Egg Eric Cluduk, Brescia Hartovak, Nilche Gabrugatisha, Deshan Son, Egg Kino, Donahue, Agus, Haran Chasnon, Hainish, Shakadine Alt, Hunturchuk. Builla Mahanson, Egg O'Donoghue, Count Kunturchuk, Turling to Shiganson, Haran Chasnon. Mas Fader Dean Tave, Howden Farga, Shot Pass, all in Clishta, Spas and Sonic, Jamie Ling, August, Shin, Coimerton, Yates, Skohik, Tullachar, Rosbercon, Denomad Catchins and Turner Travesha. And Brisha reached of over Tullachar, Rosbercon, August Toss, Score Ma, Ella, Token, so. The Shakung Bout 1 Ella, Leo Maloney and Counson, Courage, Stakage, Will and Council, Crying Ta, Dera here, Howl, Hogshay, Begnut, Rosbercon, a Chacht, Bout 1 Ella. Counts on a Turling, a contour took a stigan on Federle, Tangawali and of Les Shas Fader, Walter, Schlauno treat, on a skill on Sonic Walter and pass, a Mackinso D. Marty Murphy, Mina Lulagus, Commission, Amaniachton Hiri, Gokulinik Ballin, a Lorgan Tabrishan, so her Nash, Egg Tullachar Rosbercon, Toshidik Trial, Better Coolella, I'm Shuak, Eggadera Norda, Agus Haran Chasnon, Shanish Crutney's Farcher, Eric Lorna scored the Ballin, a Lorgan. Garland, agus Castleblaney, Tridig Tullachar Rosbercon, agus Dint Gamahansonig Marty Murphy, Casson Shane Counson, Sor Coolin and Son again. Father Danny Glennon, Shira Heinche Shoe, Deshinish, Egg Pat Hartley and Counson, Egg Hartley, Haran Chasnon, Anna Coolin, Hurha Kyle Quinn, Egg Shellavarishan, so Tashidig Boga Gamar, Beshidig Fakin, Tomic into Galua, Erclehecanish Naharan, Connor Hennessy and Townsa, Thomas Hughes, the Valin and Lorgan. Crumman and Ray Tor and Counson and Mo Dírach, Haran Chasnon. Score Mahanson Hughes.